nešto što čovjek ne može da bude suzdržan, a da ne kaže da je ovo nešto što mogu najteže i najgore da se desi. Samim tim dobro znamo svi šta se desilo, ali verovatno da malo ljudi shvataju porodice, šta su stvarno porodice doživjeli i šta sve stvarno porodice kroz sve ovo vreme, a to ni malo nije kratko vreme, to je već 23 godine, sa kakvima se problemima suočavaju. Prvi problem je naravno njihov najmiliji koji je nestao. Dobro znamo da su porodicama i po nekoliko članova stradali. I kad to sve saberemo, i ako kažemo da posle 23 godine tražimo još 1600 ljudi na ovakvom malom prostoru, mislim da je to rezultat gde, da kažem, moćnici koji verovatno drže ono što bi trebalo da se reši, drže za sebe ili možda ne žele da rade, to je previše za ovako malo društvo. Od dolaska KFOR-a, znači, počinje sa masovna kidnapovanja, kako Srba, tako Albanci, Romi i ostale nacije koji žive na ovim prostorima. Koliko ovo zavisi od njih, pa ovo u mnogome zavisi od međunarodne zajednice, jer da međunarodna zajednica želi da se ovo reši, ovo bi moglo da se reši za jedan dan. Ali upravo, kako sam na početku i rekla, od njihovog dolaska dolazi do velikog broja kidnapovanja. Znamo da su i oni pomagali da se sve to izdešava, pa bi to klupko moglo da počne da se odmotava i mnogi bi bili izvedeni pred lice pravde ako bi počelo da se malo opširnije priča o ovome. Si qendër kur jemi themelu, synimi jonë ka qenë që të jenë përfshirë të gjitha komunitetet, si shqiptar, serb, komuniteti raj, po dhe çdo kush i cili ndjehet inferior në çështjen e personave zhdukur në Republikën e Kosovës. Mendoj që të gjitha përpjekjet që janë bërë për një bashkëpunim të mirëfillt ndërmjet komunitetit shqiptar dhe serb kanë ardhur çdo herë nga rrafshi i organizatave jo qeveritare dhe personat të cilët kanë qenë persona vullnetmirë në të dyja shtetet. Dhe siç isha duke thënë, jo çdo herë takimet apo bisedimet politike kanë qenë të mirëfillta, kemi pasur raste kur të dy shtetet nuk kanë biseduar fare, por edhe kemi pasur raste kur nuk ka qenë rend i ditës fare çështja për personat pa zgjedhur. Në personat të cilët marrin pjesë në komisionin për personat të zhdukur kemi bërë takime të shumta ku kanë qenë pjesëmarrëse dhënë, ku kemi pasur takime në Nish, në Vrnjaç Kabaj, pastaj ka pasur edhe takime në Prishtinë, ka pasur takime në Beograd, ku të dyja palët si shqiptar dhe serb janë dakorduar që të ketë një lloj fillimi të, si më thënë, një lloj pajtimi ndërmjet familjarëve, ku besoj që pasi që familjarët të shohin njëri tjetrin me një sy të ndryshe, domethënë nuk shihen më si armiq, mendoj që do të fillojnë edhe politika të zgjidh këto raste. Apelujem na sve političare da ne samo da kažu da je ovo jedno veoma važno pitanje, da stvarno ovo pitanje bude važno i da konačno počne ovo pitanje da se rešava, da ne zloupotrebljavaju naš težak položaj, da konačno počnu da rade nešto, da komisija, to jest da radna grupa, da Međunarodni komitet Crvenog krsta utiče i na Beograd i na Prištinu, da radna grupa nastavi sa radom i da konačno se sa nečim krene, da ne bude iskopavanja samo na jednoj strani, pošto postoje mnoge potencijalne grobnice i ovde, da se EULEX pozabavi time i da ne bude da će te grobnice da se rade na proleće, na jesen, na proleće, na jesen i tako godinama da se odugovlači,
nego da se konačno krene sa radom.